Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabali mo tagtara kan itagduduma adingwen. Kan agmulay tinaduma-duma anateng. Kan prutas iti asidag ti balay mo. Talaga dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimat dito'y. Kat itata nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula ken agtara ken naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen Tada dagiti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, ta dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanin ti kadkadwam dito'y. Amo ti makagapo, no apay asanak ang nangasawa, ading ko. Ken maysa, sa anak mat ngagmay-maysa, gaputa adamat ni Isadora, tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agyaman na kay Isadora, aywon gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasayaat nga ron no kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay, kuyugan nakamapan ije market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami, apay nga ita kayo lang nga nagawid. Simuro takin ni Tito mo Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tentun awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo, idi kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay na, nagadumot din ti tao dito'y palingke. Dandani saan tayo ang makapila, sir. Ay, un nga ron. Hanggang sa nabali. Basit lang tigatangan ta. Ay, si kaman didalan ko si Kabunsa. Sansali ka. Anya mi dang aramid dito yaya. Allah. Nek. Awan kami tiyan. Ay, Mabisina ko na yan. Iso ang mabalin ka. Kan nakit yung Ay, awan ti may tug ko makan. Ay, una Kumana ko yun. na dito. Saan na ka makalako? Pasagsali ka tumat namin. Nagalasmat ng titrato di babae iti bulsak. Kumano? Di naman lakaasyan. ay, un nga agpaiso. Ala, Ay, kumano ka dito? mabitlaan nga. Sali ka. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Nga ungungtan tay tendera. Pangasiyo kumamanang. Awan namin pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti may tulong yu kanya. Talaga ka di asaan ka makaawat, ha? Kunak lang nga rodon nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan, ti kasta nga aramid mo.
Ha? Saan ka kadi amaasyan ito, ubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaan na. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awan anyaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Dani ka, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dang iti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas ati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay edi talupay lang titawin ko. Jack mat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapu ta sipod ubingak, saan kami mat a nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Katno bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan ka ni Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Ang, nakababain mat. Gapu ta mainayo nakpay nga asikaswan nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami laan ka ni Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka man. Agaw-awis dagiti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan. Aging ga kadi itakat saan mo pay laang anaikat day taabisyong. Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Day tangamin ka tirigat na. Tana spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka. Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta. Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputa siya, kabaalak ti agtrabaho para iti bagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Nagpipintas dagiti kaw sa aginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, dani ka. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Kita umaw, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Sa kamot. Iso nga rod nga dak ditoy, apan nakamatam. Tapno iladawan ko ken kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, dani ka. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan tinakakita. Sigun iti day dinanang ko. Nayanakak abulsak. Nupay kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, si kalat ti makam mo.
Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni uncle mo, Iti kasta, saan ngagparikot ka? Wan, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Oray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Isu nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na. Apa anak kariing kapailaeng, Danica? Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuad da ka sa pulam, ibagam laeng kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta, at dalatakad kadwami ditoy. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam dyan nakita kita'y akadwayo dito Ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul ditoy. Maasyan ni Sir kankwana. Gaputabulsek lang arodan. Dakes pa iti trato dagiti makakitkita kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin nakasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumulod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apagkasino manan. Saan? Ang dalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautangak ngamin ken kuanay di rabi Ay, kasano nga tada ito yun? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na ijibang ko. Amukmat nga ado ti kwartam. Kaputa nabayag kakit nga ro di ja abroad. Iawat mo adagos ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na nabilinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang amin na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, nga oray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Talo saan? Nabayag ko man ang napapanawak nito Gaputa kanayon alay ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak, Barok. Kaputakas ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Danica. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you to, Danica. Ay, kaano ka pa'y agnanaad ditoy? Adan may sa abulan ko dito'y balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ije palengke. Naasyan kanyak. Iso ang pinagnaan na kun dito'y. Amom, Gab, no makakita klaeng, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat.
Si kalata ti makaamu manong, tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagriknak nga rod, kat naadaanak iti anak, sipod nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaan na. Tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madaan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom laang nga ibayad mo dayta iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidi agad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Lea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot ni Eduardo Neselia iti panagawid na ijay probinsya, tapno ipakita na tinagatang na abalay. Maragsakan mo't ni Celia ang nakakita iti nasao abalay. Gapo tanapintas daytoy. Iti ipapanmat da Eduardo kan Isadora ijay palengke. Nakita da ni Danica amay sa abulsek. Ngaungungtan timay sa atendera. Tinulungan daytoy ni Eduardo. Iti sabali abangir, inyawat adagos ni Belinda ti kwarta abulbuludan ti kabsat na. Ngamsakbay na, binagbagaan na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Siguradom laang nga ibayad mo dayta akwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang, iso asahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad-adal ka pa'y laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kanain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti amum nga isidir kanyak no saan na dayta. Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amum ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputasaan kumat nga imbagakin ka ngagtrabaho ka ija abroad tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod da din ako di apa nagawid ko, sir. Manungarod nga daw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir, numabaleng. Sige nga rod,
Basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ken ni Danica dito'y balay. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talong aldaw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan dak nga agbakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni syudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami, Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa uray no saan ka makakita. Kabalam latateg trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklatta ditoy. Nga uray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Nasken nga agawid ako ni syudad. Gaputa dapay sir rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkuita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kaslasaan ada kayo ti inauna, iti panang sungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akabsat ko sipod pa'y. Takasano, na-spoiled namin, idiubing kami. Isumot lagayam, ah. Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko, ana. Wan kayam nana, madamag ko man. Awan ka ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idipim mo sa idagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Kat amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apan awan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab tinagluto iti makan, Danica? Wen, sir, naimbaglaangan tamo na ti agluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gapot awan mat ni manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpayso, sir. Kaya't dak nga agbalin nga anak. Nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at indiferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa. Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanyak. Maragsakan lang amin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman ak unay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu, Papa. nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Wen nga rod, Gab. Amom, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlang ang timadan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpat ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled kan kwa na. Iso na laang, tada kurang.
Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnad ako mamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas mo't laang nun ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na a pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak ken apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi ken ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta mo't ang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kayat na nga agiskwela ka. Tapno maadaan ka iti napintas a masakbayan. Kas kadag iti nagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Aha? Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ah? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iji abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iji abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat laang mo't atawon ti kontratak iji abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubliak mo't laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mo't unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pailaan ti panagsubli ni Belinda. Aginggat si bibiyagak, sa anak lata mapukawan iti namnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata nakadisplay day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Kan, saan la dayta? Nabartag ka pa'y. Ninimanang may. Kaslasan ka pala naruam kanyak tunggal sa mga petak ni Timpalaya na bartag. Saan ka kadamam amang sermon kanyak? Ureno ka na nakabagbagaan talaga kastuyan ti aramid ko. Saan ko na may kati palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta panagin inom mo ti ininto naram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinaadaan iti buko na pamilya.
Di man ni suro itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Dadakkelan nagitan nakaw. Isama ka mudan iti biyag da. Adamat di inada kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Ala, maturukan. Awan matla ti serbi da ito asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka adumdumngag, awan matlat serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanyang ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Isu na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod tayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpayso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarak? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisurokan ka iti Braille. Isu na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilyami. Isong awan nga rod tinasken a pagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to'y tulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga yaw awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Pumadani nga minan ti panagpas ngay ni bakit ko, Nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gaputan dakat nga rod iji da katugangak. Kasta ka di. Sige nga rod, Barok. Alaam tulaangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna ak tong agsubli dito'y, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaw nan. Iso na lang ta sa balin a balay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya at latamat, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talito'y ngagpas nga ni bakit ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katyaamom. Isakit, walang alawas ti liv ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabahok. Among Gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laeng, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti Braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagda ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni Mami maipapan iti day taabanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada, iso sana ka naginom.
Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mon ti panagininom mo iti arak. Manang, Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Adupay ti aramidak. o sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidaen, ta iso ti ilutok. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga road, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko. Uray kaskasanaw. Ala, agina na kapaylaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Dani ka amang isimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Dani ka, sir? Wen, ijay ngamin ti ayan ti School for the Blind. Isu amasapol, amapan ijay syudad. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Danica ijay syudad. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Danica ni Eduardo no asino ti adda iti ladawan, nakadisplay iti lamisaan. Kat dita, nalagip manan ni Eduardo ti maipapan kadakwada ni Belinda, idi agayan ayat dapay laeng. Iti panagsublimat ni Isadora iti ayan ti amo na. Impakaamo ni Eduardo amapanan ijay syudad ni Danica. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kasta? Mapanan ni Dani kay ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot la ang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Dani ka, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, tatalaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasaya at mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipasyar mon tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanak anya. Pudno dayta. Nasisingpet dagiti kakaanak. Saan daan napili iti makan, kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa, kan anak, isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasaya at matno kasta, Manang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da ide, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kun kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang babae ti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na nakadisplay ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw,
Agkita damanan. Manang Melinda, madamag ko man. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadda medya abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di, tani Manong Eduardo latat ti ayayatem, mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapu, no apay asa anak i asawa. Isumot lagayam nga dalat at tiladawan nyo adwa ang nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, karang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapo kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Ta sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, pagbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan paraginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, dani ka. Wen, papa. Kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agringin tong bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, papa. Agyamanak manan kada kayo. Gapo taim bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo. Jak laamon. Ang mga numangnam na maklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, papa. Agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin tumot aman nursuro akas kada kayo ka ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami amarabyan ang makadanon ditoy, ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginanan no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyaman akmanan aading ko. Gaputa manugot ka, dito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka de. Mabayag sakbay ang makaawid kanto iti farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Agmerienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin. Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaang no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho.
Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati tamselya, anak. Di ka agdanag, gapot saan ka amabaybayan dito'y. Lalaingam ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini papam. Wan, Tita Celia. At iti suldok man ang Belinda. Iawat ko langan ken ka tapno tapaggatang ka na iti masapsapol iti balay. Saanen? Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldom ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguranak na jay. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga ron ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapaniti ayanda. Ket sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Ket no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilyam. Nakasubli ka mo't gaya man sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't na? Kasi tiya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak na. No kaya tiyo, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumarikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikawa akmutan dito'y balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Diyay syudad. Nimot Sir Eduardo. Ang mga nusaan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam iji balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti school for the blind, Papa? Dito'y nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to school for the blind. Gaputan alawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille? Wen, anak. Apay kin din asaan? No kabaalan ng iti daduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata na, Papa. Saan mo ngamin napanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kaniti Tamselya. O, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Nadto'y allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan unay anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan intun sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagito imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bit-bit ka nagtaawit mo. Alaman nga rod ading ko. Oh. Ay, kunak namin no adda papanam ita. Iso adi kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Agpakada kumakan ka.
Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran na iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwana. Ket sapay ko mahal. May kandak iti gundawa yamang ipakita iti panagbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay probinsya, Celia. Agan-anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no adakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taada kasapulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jak baybayan ti instant anak yo. Naimbaglaangan. Taimpaay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na, napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitan ti agbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtake iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarrakak dun iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Katno bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto moten aman nursuro. Akas kada mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pa Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, agawit kami mutla dagos. Gaputa saan mo't amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Asino ti umawawag iti cellphone ni Eduardo. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryeta yu ita alawas anapauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti isasangpat da Eduardo ken Danica ang naggapu ijay syudad. Dagos a kinasarita da ito ni Isadora, tapno matulungan na ni Sani. Dagos nga rod nga inawat ni Eduardo ni Sani, ngagtrabaho kas hardinero. Sinukon nga rod ni Isadora ti kasinsin na iti terminal. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo ita alawas a napauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman ako na ititulong mo kanya kinsan. Unaklakit din no maawanan ako ni ti trabaho. Tanagserrakat nga rodan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan Sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Waninsan, napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakmay ngay mawagakin ka. Kat imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapol mo kat nga ro ti agtrabaho. No kayat mo insan, intabit mga niti restaurant. Mabisinak ngaminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta,
Maam-amom ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan, sir. Iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di. Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Alla ni Manong, Danica, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am, ta saan maibagay kanyak. Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga aginrolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta saysaya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga rod ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Inted namot ng tinambar ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga rodin adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka ka din iti papananta. Wen, papa, da kayo langan ti urayak. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat no bilang tamasursurong mong ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman ak unay kada kayo, papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat tadag iti kasapulak. Nagasat ak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag kamat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputain pa ay nakati Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarig, aramigdag amin akabaalak. Tapno agbalin ang napintas ti masakbayam, nga uray no saan ka ang makakita. Insan Sani, nakapanaw ka din? Da Sir Eduardo, kan Danica? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Jack na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumikumакмат ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Danica. Gaputa uri no may sa abulsag. Ipatpatiglatan ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ong tanti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ko man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, iti sigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ga ita, ti sigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay-ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samet ten manang bilinda. Na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagan ti bumakit. Iso nga ano tin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak diti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot kadwa ta ag-celebrate iti kasangay ko.
Naragsa ka pa nagkasangay mo, manang. Urayam lang terigalumikan ka, ha? Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi para ken ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang paibit gumatang iti cake, dani ka. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amagna. Okay, papa. Nukas tati ko nayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito nga aldaw para kanyak. Ha? Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito nga aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko, nga edat-daton ko kankwana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen ti sigod akaayan-ayat yu. Sige nga rod, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Lagi mas matan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita? Ita ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay anagawid kami. Dimmagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anapod no ti panagayat yu iti sigod ak ayan-ayat yu, sir. Bilibak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora, kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Ikwasa. Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saan ak nga agungat? Nagrabaw mat tan tirason, tapno agungat ak ka ni Isadora? Malakit din. Ag merienda tayon. Italang manan nga irwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni anay ta laptop ti inosar mo? Hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan di abroad? Wen, naimbaglaangan. Tada ti offer kanyak a seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwen ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman ak, sir. Apagiso, imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibus ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabahom, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Ken uray si ka, Isadora. Maingatom anan ti sweldom. Ay, agpaisaw, sir. Ay na, agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong daytoy kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbeng laeng, nga aramidak met responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanubilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami?
Saan kayo ka di abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko ngag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan, mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itantid din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y din no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, iho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama da ito a posisyon ko ita. Nala, agrubat kan. Taurayin kan ijay lugan. Okay, Mami. Anya ti kunayo, Papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Isu nga adda ita kenigab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, gayam, Papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis anta nga mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Angam, mamuan tanto matlaeng. Adata sir, naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi amangalay ti driver a kadwayong agpasyudad? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalat ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan sir, tong palan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lat ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin ijay syudad ken ni Danica. Gapot amang rugiak manen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmet iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gapot amang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulaangan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka ti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaang tibag ko, amangan ngamin no adda malipatak. Sa bagay, narigat ano adda malipatam. Sapay adda papara kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin nun itibag idirabii. Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone! Good morning, Ma'am. Itati umuna nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan ak unay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami mat, Ma'am. Sakbay amang rugi tayo, kayat kupay nga yamam mo ti bagik kada kayo. Siyak ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito syudad. Kat adumat laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siyak tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasang ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard? Wen, Ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam. Apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag ka lang kanyak. Anya itayang tinagan mo? Danica, Ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha. Danica Santos tinagan mo, kunab? Mabalin ka di amaamuan no. Asino dagiti dadakkel mo?
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauwan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.